Amin desen müne bata koldasın, kızır ata kızırların kıyalasın, mal basların kıyalasın. Ауыл ақсақалдарының батасымен басталған шараға ел азаматтары белсене қатысты. Жергілікті тұрғындар көк туды аспанға көтеріп, осылайша құрмет көрсетті. Ат үстіне жайғасқан азаматтар көк байрақты қолдарына алып, ауыл ішін аралады. Патриоттық шараға жергілікті халықпен қоса елден жырақта жүрген ел азаматтары да арнайы қатысып, бой көрсетті. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығын тойлап отырмыз. Елімізге тиісті, елдерге сымақты болсын. Бүгін қолдарына тұлағыз, мынау патриоттық шеру, челленджге қатысып, осы ортақ әлінен бастайын деп отырмыз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз баянды болсын. Айта кету керек, аталмыш шараға Зеренді ауданының бірқатар ауылдары да қолдау танытты. Олар өзара келісіп, патриоттық челленджді бір-бірлеріне жолдап жатыр. Бұл акцияны Молодежный елді мекенінің тұрғындары жалғастырады. Абзал Азаматұлы, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.